tuh bro, warnanya tuh dadanya masuk angin. Ini angin di sini bisa kena batuk, dia batuk tuh, dadanya tuh ya. Tuh pada merah bro. Ini bininya senang tuh dikerik begini nih, bininya susah dikeriknya tuh, ya dadanya ini kena ini. Tuh baru nyala tuh, tadi mau rada gelap. Terus cakep baru tuh terang tuh. Tuh warnanya aduh merongbong, warna dada dikop, dikeriknya bukan dikop. Kalau dikerik nggak kuat ya, dikop nggak kuat. Cakep warnanya tuh. Nah kemarin nih pernapasan jantung sini juga, sini pernapasan paru sini. Tuh lehernya ada juga tuh, di leher kopin lehernya tuh. Kepala sini hanya meriang batuk, napasnya agak kurang normal. Sini jalur pala nih, pala ke leher sini nih. Sebelahnya sini sama pala. Kalau sini saraf banyak sini, saraf menuju ke memori sini. Nah udah 3 hati-hati ngurut di sini nih, karena akibatnya fatal.